dito may Saga Association iti Barangay Sipilia sa Panado City La Union wado along National Highway iti nadaka pabalang barangay kat dito makita tayo Bombo Angel nga madabalatan toy random drug test kariti driver kariti tricycle kasabot na kita pampasero nga jeep kaya doon pa nakitay bus sa Bombo Angel naratirad babalanti para implementar iti Philippine Drug Enforcement Agency dito Region 1 kanti panang bayabay iti LTO kas makita na dito Bombo Angel duwang persa iti gobyerno nga may gaganwat at iti random drug test kada sa one katap na doktalan dito nga drivers kariti pampubliko nga lugan kat ang susarda unsaan iti may parparit nga druga depende no andyan to dito resulta iti random drug test na ito nga drivers sa Bombo Angel iti proseso dito kat nakita taga-Pilaya kata agimbanda kitay drivers o may datoy tent kata ijay nga maala ti isbuda ta ditoy pangalanda ti isbo kata ditoy malagran CR nga adda ditoy gasoline station Bombo Angel mapanda unag kadta badag kitay agbantay jay nga taga-Pilaya tanong sa kat maipasigurado nga dajay isbuda kat iso ti inkabil da ijay may sang plastic bottle nga paikabilan dati isbuda sa natubulang sa bitar dito'y labisaan na Bombo Angel kaya sunto na to iti may pasidong iti laboratory tap na rin sa kat mamuan doon ito ay kat agpasidibda iti illegal drugs wando saan may palagip nga saan lang rin tatagod daway nga agi ganwat iti PDEA iti random drug test karitay drivers dito sa pasap nga region 1 di katan implementar mo tanda toy kada iti dadto pa nga uno kadita palabas pa nga bulan kan aldaw kat detoy agserbing banag babaseril kada iti amamin nga drivers nga liklikan dati agusar iti maiparparit nga duga kapanan at detoy grodam panakiganwat iti random drug test para kadakwada persilaan detoy drug test nga alaan da pa man nga mangalada ka nagparenyuda iti driver's license no di kat daytoy pay random drug test nga maiganwat para kadakwada kabayatan nga dadang biday iti kalsada kat maiganwat daytoy para kadakwada babamutan kariti nadakamat mula nga ahensya iti gobyerno adumutan na kitay naalaan ti isbunat toy Bombo Angel agtutuloy na toy aging gana into no malam kita ito no anya ti parisultahan na no mano na kitay na ipasidong iti drug test nga drivers sa kariti pampasahero nga lugan dito siyudad diti San Fernando namban tayo Bombo Angel nga hala nga dito siyudad ti San Fernando iti pakaigan ganwatan na nato dikat sa kalipay daduma nga lugar iti sa pasap nga region 1 Bombo Daniel Sabal pagsababansa radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union basta po Bombo.